nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni April shata 8 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata Rada 11 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte buga ntau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya hti na gaw, Yawhan a laika daw kaba 8, kaji 21 kaw na 30. Shi shanhte hpe, "Ngai wa mat na nngai, shaloi nanhte ngai hpe tam na marin dai. Rai tim, nanhte gaw tinang a shahpyit mara hta si na myit dai. Ngai wa ai shara de nanhte n du lu na myit dai," ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jaju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Yesu shi si hkam na lam, tau tsun da ai lam na chye lu ga ai. Myen ga malai nga ai, myit masa bung yang she manang tai ai, sinda shada da bung yang she, lam makau muk seng kaw nna, sumsing mungdan de du hkra arau sa lu ai, nga tsun da ma ai. Shing rai, dai ni na Jaju mungga hta, Madu Yesu tsun da ai ga hpe masha law malawng n chye madat ma ai. Shi gade ram tsung san lan dan timung, chye madat na yak nga ai. Dai majaw Yesu tsun ai gaw, "Ngai gaw ntsa de na du wa ai wa re, nanhte gaw mungkan ga na masha ni rai nga myit dai," ngu tsun ai lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang a myit sawn ai lam gaw ntsa gaw, shinggyim masha ni gaw npu de sha mu mada taw nga ai majaw, Karai Kasang a myit masa hpe gara hku mung n dang dep lu ai rai nga ai. Shing rai, Karai Kasang gaw tsang gang taw nga ai shinggyim masha ni hte Karai Kasang bai ni htep wa na matu, mungkan ntsa de yu sa wa ai rai nga ai. Shing rai, Madu Yesu shi du sa ai hte, Kawa Karai Kasang a lam hpe tsun dan ai. Shi tara mungga lam ni hkaw tsun kahkai ai. Bai shi a asak hpe anhte shinggyim masha ni a matu asak amnawng daw jau ai du hkra, shi a shakut lai wa sai lam ni hpe, Jaju mungga ni hta e mung mu mada lu nga ga ai. Dai majaw, shiga madat ni, anhte yawng mung Madu Yesu hte grau grau ni htep wa hkra, grau nna hku hkau wa hkra, shani shagu shakut sa wa nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Male Lu Mai shatai na, nawku hpung a labau lam hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, ya nawku hpung a labau lam kam hkrum na, ten lamang bai du wa sai hte rau, lai wa sai ten hta tsun galen ya ai, Wunpawng buga de Catholic nawku hpung labau laika buk kaw na, Hkristu a magam gun tara hkaw shara hpung hpaw nhtan wa ai lam hte seng na, nga la lu na ga ai. Dai aten hta, Hkristu a magam gun tara hkaw shara hpung ni gaw, Wunpawng Jinghpaw Bungga Myitkyina shara daw ginwang hta, dai aten Hkristu a magam gun tara hkaw shara, sara num ni yawng, marai 323 nga nga la sai rai nga ai. Buga shara shagu hkan magam gun hpai nga ai sara sarama ni hpe kahkying gumdin na matu, 1974 ning Oktoba shata 29 ya hta, Myitkyina tara hkaw shara hpung, 1979 ning May shata 29 ya hte, Manmaw jau ginwang tara hkaw shara hpung ni hpe hpaw ninghtan da lu sai rai nga ai. Yaw shada ai lam, tara hkaw shara hpung hpaw da ai lam a yaw shada ai lam kaba ni gaw, lawu de anhte na la lu na hte maren rai nga ai. Dai yaw shada lam ni hta na nambat langai, buga shara shagu hkan magam gun hpai nga ai sara ni shada da mu chye, hku hkau, kanawn mazum, matup mahkai, mahkrum matup, mayak mahkak, galai kachai nna, myit hpaji n-gun jaw hkat ai lam ni galaw lu na matu. Nambat lahkawng, nawku hpung a magam hte hpung masha ni hpe prat madang hte maren woi awn woi sa gun hpai sa wa lu na matu. Nambat masum, sara ni shada da magam bungli lai akyang, sari sadang hte seng nna, shading sharai n-gun jaw hkat lu na matu. Nambat mali, sara ni lu mai ai ahkaw ahkang masa lam ni hpe yawm hpawm yaw sin sa wa lu na matu. Nambat manga, myit hpawm magam bungli ni hpe jawm pawng galaw lu na matu, ngu ai ndai yaw shada ai lam masing ni rai nga ai. Galaw sa lu sa ai magam bungli ni. Nambat langai, shaning shagu myit sumru akyu hpyi hte hkum ra zuphpawng man man woi awn galaw ai. Lahkawng, sara ni hpung hte hpung rai n bung ai shara buga ni de hpung jawm kawan hkawm ai. Nambat masum, kabu yawn hkyen, maru mayak lam hkrum ai sara sarama ni hpe krum shingtau shalan shabran n-gun jaw ya lu ai. Nambat mali, n-gun kya nga ai lam ni hta shading sharai n-gun jaw hkat ai. Manga, makam masham hte magam bungli shiga htawn ai shi laika rai nga ai Catholic ningshawng ngu-gun shiga ni hpe dip shapraw lu sai. Lu la ai akyu ni hpe yu yu ga nga yang, sara hpung hku nna lahta de na magam bungli ni hpe galaw la lu ai hte rau, lawu de na akyu amyat ni hpe mung naw lu la nga ga ai. Shaning shagu, myit sumru akyu hpyi ai hte hkum ra zuphpawng man man galaw ai a majaw, sara ni shada da chye hkat hku hkau wa ai. Tingnang chyu magam gun nna, ruyak lam amyu myu a majaw, myit kaji, myit karen nga ai sara sara num ni, dai hpawng hta sa ya marang e myit n-gun awai la lu nga ai. Tinang a mahkrum madup hte ruyak manghkang lam ni hpe hti dan hkat ai hte hparan la lu nga ma ai. Buga shara shagu de sara hpung ni du kawan hkawm sa ai a majaw, hpung masha ni myit su hprang wa ai hte, kamsham lam hta mung myit rawt wa ai. Sara sarama ni mung, buga shara shagu na lam ni hpe grau nna mu chye wa lu nna, myit n-gun zai ladat ni jat wa ai hte, manghkang ni hpe grau grau nna hparan ai lam hta san sa wa ai. Tinang hkrai magam gun hkawm nga ai ten, ginjaw de na shing n rai, manang sara sara num ni kaw nna, shalan shabran n-gun jaw shakram laika ni lu la yang, kasi kawp mat wa nga ai myit ni bai dum hprang rawt wa ai re. Sara ni yawng myit hkrum myit ra ai hte, myit hpawm magam lam ni hpe jawm galaw nga ai a majaw, tinang a magam bungli hte asak hkrung lam a matu myit simsa lu nga ai. Magam bungli galaw ai lam hta grau nna lawm ai hte manu dan ai hpe mu chye nna, Madu a magam bungli hpe grau manu shadan wa ai. Shing rai, ndai sara hpung gaw gap da ai a majaw, lahta de na zawn re ai magam bungli ni hte akyu amyat ni law law lu la nga ai. Ndai zawn galaw ai a marang e, sara ni hkum tingkyang a matu mung, manu dawdan n lu ai mahkrum madup ni hte myit nyan marai ni lu la nga ga ai. Grau nna mung magam bungli hta ngang gring galu kaba wa na matu mung, n-gun bai la lu ai lam mung rai nga ai. Dai majaw, sara ni tinang a magam bungli, tara hkaw shara lit magam hta ngang gring galu kaba wa lu na matu, matut nna gaw gap ding yang rai nga ga, nga nna, Sara Joseph Dumhpya Tawng hte Sara Nhkum Tang yan jahkrup bawng ban nna matsing da ai nawku hpung a labau lam rai nga ai. Naw ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta e bai tsun ginlen ya na nngai, ngu lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai rai. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja An shana ya na buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Myitkyina Sasana Palana Jau Ginwang Lawk 4 kaw shingnu nga ai Veturiya Lasang Dawng Ra gaw, Muse Jau Aseng Mang Wun Bying Hkam Lawk kaw shingnu nga ai Tsawra Dik Kai Wa Sara Kaba Luka Lasang Brang Tawng, nu Maran Hkawn Jan yan a Karai magam gun ai 50 ning hpring ja Jubili poi hte Hkristan kun jinghku je ai 55 ning hpring poi hpe, lai wa sai February shata 28 ya shani hta, Wajau ni marai masum, mama ni marai manga hte rau, angwi apyaw hte galaw la lu saga ai majaw, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Masa lam n kaja ai a majaw, sumtsan kaw nga taw nga ai jinghku jingyu ni hpe atsawm n lu shaga kau dat sai rai tim, yawng a ntsa Jubili chyeju Wa Karai Kasang jaw ya u ga matu, akyu hpyi shakram dat ai. Prang Hkudung jau aseng, Dunghkung kaw nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng, lana shara ninghtawng lana zup ja IDP hpyen yen kem kaw shanu nga ai, Zinwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan hpa madu Karai Kasang hpe chyeju shakawn nngai. Tsawra ai manaw manang kanu kawa ni e, manang wa hpe n teng n man ai hku, mawp lu mawp sha, dip lu dip sha ai lam ni n galaw ga, manang wa hpe shatan n hkan ga tsun ai lam ni sadi sahka ga, manang wa hpe dai zawn galaw ai rai yang, nang hta mara bai nhtang lu wa na re hpe mung myit dum nga ga, manang wa hpe mung tinang a hkum hte maren tsawra chye nga ga, ya prat gaw, Karai Kasang ni wa sai hpe dum nga let, n teng n man ai, masu magaw ai, manaw masham lagu lagut ai lam ni hpe mung, galoi mung adum sha sadi nga ga, tinang a kashu kasha dum nta masha, manaw manang ni hpe mung hpaji jaw la nga ga ngu, ngai mu mada lu ai made, kam garan kachyan dat lu ai nga nna shana dat ai. Sawbum jau aseng Maria shara ninghtawng, Banghku Yang mare kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung hkunggu kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Bawk Pa gaw, shawng nnan hpa madu Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Ngai mu lu ai ningmu hpe shadum n-gun jaw mayu ai, anhte masha nkau mi, manang wa a ntsa sadi n jung ai lam ni grai law la nga ai, nkau mi, tinang yak hkak ai ten hta gaw, manang wa hpe myit dum, tinang pyaw ngawn ai ten hta manang wa hpe malap kau rai chye ga ai. Dai majaw, dai zawn galaw hkrup yang gaw, tinang a lam tinang pat la hkrum ai rai nga ai ngu ai hpe myit dum nga ga. Nkau mi tsun yang nang gaw, gade wa mi hkum tsup ai kun? Gade wa mi karum jaw lu a ta nga nna tsun ai ni mung nga na re. Ngai mung, gade a ntsa hta rai tim, masha ni zawn rai hkra gaw, kadai hpe mung n lu karum jaw yu nngai, rai tim, ngai gaw masha wa a chyeju hpe galoi mung n malap nngai. Dai majaw, nang ngai anhte yawng shinggyim masha hkrai rai nga ai majaw, shada da n yu kaji hkat ga ngu, shadum n-gun jaw dat ai. RVA magam gun ni yawng hkra hpe mung grai chyeju dum dat ai nga nna shana dat ai. Dingsing jau aseng San Luka lana shara ninghtawng Hpalen mare hta shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau mung, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju shakawn nngai. An nu ni a kawa hte jinghku je ai shata man 4 praw 8 ya shani, 12 ning hpring ai aten du hkra, Madu Karai Kasang a shanim npu hta asak hkrung hkawm sa lu ai majaw, chyeju dum ai. Matut nna, anu wa ni a ntsa tut e Karai Kasang lam woi ya nga u ga, shawng lam mahkra hta Madu Karai Kasang hte rau rai nga lu u ga, ngwipyaw simsa ai Hkristan kun jinghku rai u ga ngu akyu hpyi dat ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja In shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yu ngwi shadang nding aja mahkawn dai, wudang ntsa ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Alam Bum Jau Ginwang Upyit mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung yung shing kaw du nga ai, Jan Mary Labang Htu Lai kaw nna, tsawra ai kanaji, Maureen Labang Doi Ling ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit mang galaw sai magam lam ni hta awng dang lu u ga, myit dum kyu hpyi shakram dat ai hte, dinghku kata kasha ni hpe kasi kaja madun lu ai kanu rai nga u ga, ngai kanau du nga ai shara kaw na, kyu hpyi ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing jau aseng, Lahtaw Hpakum kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Shili kaw du nga ai, Rosa Maran Htang San kaw nna, RVA magam gun wa jau hte mama ni, shiga madat la nga ai myit su kanu kawa, ji nban ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit ngwi simsa kabu gara let madat hkam la lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse jau aseng dang 105 kaw shanu nga ai Francisca Ying Sau kaw nna, myit dum nga ai ya ten hta, Wa mung kaw shanu nga ai, Waji Zungki ngwipyaw hkam kaja nga u ga hte, nta buga kaw shanu nga ai, Doi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, galaw sai magam bungli lam yawng hta awng dang lu u ga, ngai dung nga ai shara kaw na myit dum let, kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jaw Ginwang Jamga mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Htingshung kaw du nga ai Esta Dashi Hkawn Ra kaw nna, ya ten Miwa mung Janghkawng kaw kun dinghku de nga ai Ning Zingwa Bawng Nu hte kahkri kanam nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum shakram dat ai hte, RVA magam gun wa jau hte mama ni, sara sarama ni, shiga madat hkam la nga ai ni yawng, ngwipyaw hkam kaja kabu gara let madat hkam la lu mu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, wudang ntsa ngu ai mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. Wudang hpe shi nan hpai let, Roma hpyen la ni a lapran hta, zingri zingrat hkrum nga ai hte maren, salat mung sai kayau let lui hkrat nga, n di n da hkawm let, gara ni kawng de sa wa nu ai. Gara ni gaw wudang ntsa hta, Madu Yesu shi hpe jan tawn da, jubuk gup hpe mung shi hpe shagup ya, lagaw hte lata ntsa, hpri woi na mung jan tawn da ya sai. Grai nan masen la ai ningri hte, garep ntsa mung galun ya sai, wudang ntsa hta Madu si hkam ya, lui hkrat nga ai shi a sai, yubak marai masha yawng malai. Gara ni gaw wudang ntsa hta, Madu Yesu shi hpe jan tawn da, jubuk gup hpe mung shi hpe shagup ya, lagaw hte lata ntsa, hpri woi na mung jan tawn da ya sai. Grai nan masen la ai ningri hte, garep ntsa mung galun ya sai, wudang ntsa hta Madu si hkam ya, lui hkrat nga ai shi a sai, yubak marai masha yawng malai. Gara ni gaw wudang ntsa hta, Madu Yesu Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.